Hello everyone, I'm Pepperflop, and today we're doing Zenless Zone Zero. So, now that we have done the commission for the coffee shop, I think it's about time for us to catch up with Nekomata and what the hell is she doing with the train or something. Well, anyway, yeah. Yep, we're back. Yep. We did some VR stuff. Okay. Okay. What? Okay, so... Oh, calm down, you know. We're trying to lay low. Easy now, fairy. Yep. You don't want the IRS to come to us. Okay. Yep. Yep. We're gonna clean up. I guess we're not doing the main story yet. Nope. Yeah, what happened? Yep, knock knock. What's a knock knock? Dijabadeska! Okay, what the hell? Okay. Alright, she's incoming, apparently. Okay, she's doing that again. Tadaima! Gomen, yousou ijou ni jikan ga kakatchatta. Welcome back. Sou da, bakuha ga okureru tte news. Demo, izure hassha shichau koto ni kawari wa nai ka. Kore kara dou suru? Sugu ni... Nekomata, asette iru no wa wakaru. Yeah. What are you hiding? Nigo tachi wo tasukeru mai ni. どうしたの？猫又、これは大事な話だ。茶化さないで全部話してくれ。いや。あれは爆薬の輸送列車だと報道されてただろう。なのになぜ、それと、彼らを前にした君の反応。いや。Is there anything you're hiding? You can talk us about it. 猫又。何か事情があるなら私が説明して。パエトーのサポートがまだ欲しいのなら妹の人隠すつもりなんてない。Bro is angry。列車の中に人がいるなんて知らなかった。私はただ他の場所で同じ格好の奴らを見たことがあるだけ。あんたたちの言った通り、私とジャトヤ。Okay, who are these people you mentioned? 人助け？それってつまり。ジャトヤ以外の人も巻き込まれた。だって、そうだ、ニコのボンプ。Okay, we'll continue watching the TV, I guess. All right. Enter combat. So something happened. ここのエーテルノードにもだんだん慣れてきたぜ。ちょっと厄介なエーテリアスに会わなかったからって油断しないで。Okay, what are you doing? ここに特にビリー、あんたさっきの戦い方は極力音を出すなって。私口を酸っぱくしてったよね。I mean, you are using a gun, so it's a loud weapon. 手に入って依頼を達成しなきゃ。少しは猫股を見習いな。あの子ならデッドエンドブッチャーに会っ。実に得意。待ってみんな、あの線路を見て。Okay. 途切れてる。マジじゃねえか。まさにこの辺りでデッドエンドブッチャーが活動してたみたい。そうなったらやばいわね。あいつの痕跡っぽいのがあるならここは避けておきましょう。Right, 猫又、キャロットで関ヶ組の拠点に通じる。で
切るにはできるけど、一刻も早く家族の形見を見つけたいってほら言うでしょ。うみゃどうしたのよ、尻尾を踏まれたみたいな声出しちゃって。 What happened? 今、あっちの方に。 Ah, you're trying to distract them, okay. はぁ、なに、ここはデッドエンドフォローのよ。 Oh, my audio is, bugging out for some reason. I don't know why. 子供がフォローに迷い込むケースは確かにある。でもあなたが指した方は私たちが本来進もうとしていたルートよ。グース、何？最短ルートを本当に子供を見たんだ。青い服を着てて茶色い髪のポニーテールだった。 Okay. あー、子猫ちゃんがそこ。猫また。仮に子供が実在、それはあなたの当初の依頼とは異なるってこと。バス。それどういう意味？あ、ただ働きの心配をしてるの？子供を探す分、あなたって意外といい人ね。Oh, you're testing, Nekomata. Is that what you're doing, Anbi? What the hell is that voice impression? 子猫ちゃんは優しいな。Nekomata.あなたが子供を助ける。アンビー、せめてお金の話なら私の意見を聞きなさいよ。Yeah, we gotta squeeze out every value our customer has. 全くしょうがないわね。まだエーテル適性が安定してない時期だし、自分の身を守る。そうと決まる。All right, we're going. 猫また。嘘。Hello. Aetherius が多いな。あの子が心配だぜ。ここまで不幸なことが起こったような痕跡はないけど、早くあの子を見つけるに越したことはないわ。Where is this person? Oh, audio problems again. Quite unfortunate. This is quite sus. ひっかき傷みたいなのがさっき出くわしたエーテリ。そう言われてみれば。このままじゃ人探しどころか。猫また。本当にあの子を見、フォローの中は常に変化して、なるはやで目標に追いつくには意義あり。私たちにはデッドエンドブッチャーに遭遇した場合に備えて、何が言いたいの？別に人を助けたいなんて言ってた。そういうわけじゃないわ。あ、そう。さっきから聞き捨てならない。私が本気をだ。アンビー、そいつは俺も。It's just It's hitting everyone's pride. よし、じゃあ決め、望むところよ。ちょっとあんたたち。No one's ever going to listen to your opinion, Nicole. Nice ass shot.
ここがデッドエンドホローの深部みたい、うん、疲れたにゃ。走れば追いつけると言いながらさ、どういう意味？まあまあ今は休めるうち、てか近くでもうすぐ爆破解体が始まるんだよ。Oh no! What the hell are you doing, Necromancer? あの映画は突如としてそれは姿を現し。心配しないで。幽霊が出たとして。まったくもう。ほら、もう十分やす。おい、ちょっと待った。Oh. 子供だ。あそこ。Oh, an actual kid. I didn't expect that. What the hell? 待てよ、逃げるなって。え？嘘、まさか。Oh, so you lied. Slide. I have a feeling that's an ethereal. What the hell? Oh, wait. Are you homeless? Street kid? Oh, an explosion.Oh no! Oh no, what the hell is that? Corruption? Oh, they fell into an exit. RIP Billy. たんだからチップは弾みなさいよね。ニコの親分。聞こえてるわよ。もうちょっと座ってるだけじゃない。こらえしょうがないんだから。No, there's something. そうじゃなくてほら。Oh, bunch of people. I did not expect that. It seems like there's some refugees or not refugees but homeless people in the hall. Or maybe, you know, homeless people in the, whatchamacallit, New Eridu old area? ここは、コンバス通り。待って、ここって爆破エリアでしょ。Oh, so that's what the people are for, you know. なんでこんなに人がいるの? They're gonna go bang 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 on them. 何人? 少なくとも100人はいたぜ。とはいえ、ビジョンは確か。Oh no, they lied. それが、これって多分、ビジョンの信号ジャミング装置の仕業だよな。No, this is bad. We gotta save them, am I right? どういうこと？そこのお嬢ちゃんたちや。失礼だけど。ああ、さっきフォローで女の子を助けてくれ。小さな頃からおてんばな子でね。うん。昨日。ジアンカンさんが迎えの時間を教えてくれなかったものだから。おばあさん、そうさ。昨日は孫とお確か。ジアンカンさんは近くにいるのは子供や年寄りばかりだ。
うちの孫以外にエーテル適性のある人もいないから。Oh no, this is quite an atrocity that the thing that the vision is trying to do. いいえ、おかしいわ。Oh, it makes a lot of sense. 住民の避難は一大事のはずよ。時間も知らせないで、ただ待たせるなんてありえるかしら。Simple answer, they lied. それに、治安局がこのプロジェクトに関わってるとか。お嬢ちゃん。あなたたちを止めた治安官は、にそれだけじゃない。ビジョンはより低いコストを。なるほどな。Ah, the lower cost is them cutting corners, I see. 注目が集まってるプロジェクトの一つだ。技術、人材、資金だが、花から住民ごと爆破して。あんたらの話だと。Why are you smiling? ビジョンはずっとこのプロジェクトを踏み台。そんなのひどい。ニコ、まあもう。あんたの探し物のためにデッドエンドフォローに入るのも、そのついでにも二人はどう。俺は親分に従うぜ。自分でも意外だけど、私は残る。ニコの心配、これは。私にとってのチャンスだから。Is this some background lore? そう。あんな大企業と最高なんだから。Oh. いい。相手はあのビジョンコーポレーションなのよ。この不祥事を暴けたら、連中から一体どれだけ絞り取れるか想像して。Blackmail. Let's go. ビリー、アンビー、早く金の卵。つまり住民たちに伝えほら突っ立ってないで。Let's go. Let's farm this situation. 突然怒らず猫また。あんたは依頼人だけども。ここに閉じ込められた人たちを助けたいんでしょ。ある場所に行って。Oh, and that's how Nekomata ended up in our place. これが真相。ニコたちはそして私の任務は、パイトーンにニコたちと別れた後。私は一人、嘘はついてない。お願い、パイトン。ネコマタ、あんたの言うことは信じるよ。Yep. ああ、住民たちを全員救い出すとなれば、ビジョンとの正面衝突。今さら何としてでもみんなを爆破エリアから。What didn't you tell us before about this? What the hell? 私たちも。それなら早速救助計画のマップを見てくれ。ジャトヤと住民たちは現在看板だけど、パールマンは住民たちを閉じ込めるために治安局の武装部隊に偽装した連中。そういえば僕たちが送らせた列車がそろそろ目的。うん、あたね、それってどういう意味？うん、ほら、閉じ込められた住民たちはエーテル適応体質じゃないんでしょ。監視拠点の。なるほど、フォローを通って背後に。ニャイスアイ。急いで監視拠点の列車を奪ったら、住民たちには最初から駅のホームで待っててもらうわけ。あったまい。フェアリー、列車をフォローから新エリートまで最短で運転できる？可能。すでに最短。よし。猫また。Let's go. ポンプを連れてって。All right, what's the plan?アンビーちゃん、ありがとう。いやいや、お礼を言うのは。それにしても、はあ、確かに妙だ。 They might have gotten the drop on us, but we were ready for it. 確かに想定外のこと。この声はみんな、お待て。 Yep. なるほど、列車を止めて爆破自体をやめさせ。どうやらビジョンは、でも、プロ騎士の言ってたプランはいいと思うわ。さすが知恵と勇気。おばあさん、さっきの救助プランは聞いててくれたわよね。住民の。安心しなさい。足手まとい。ええ、お願いね。あ、そうそう。この近くのフォローに、赤画組の。Why do you wanna know? Yep, the commission?ニコ、まだ猫股の依頼料を諦めてないの？ It's all about business. 人聞き悪いわね。猫股にとっては大事な家族の形見なのよ。
ここの住民なら何か手がかりを。そのあたりのことなら。おう。本当？本当だと思う。何せ、もっとも関ヶ組も昔は随分違ったんだよ。当時はずっとこの場所を故郷を守ると言ってたのに。Oh, damn. シルバーヘッドってはそんな様子を見てられなくなって国を抜け、私らは今の関ヶ組と関わりはないし、関わりた。え？今なんて。どうしたんだい、お嬢ちゃん。Wait, are you looking for Fairy? 確かに関ヶ組、そこじゃなくて、シルバーヘッドは治安局に追われてく。うん、コレコちゃん、いや、依頼誤解を解こうとしたんだが、そのキラキラした目で見つめられると悪い。確かに俺たちは。そんな、猫又、気を落とさないで。コホン、今回の件は確か畳探しの依頼料はちょっぴり。とにかくこの話は終わり。さあ出発する。 All right, let's go. 目標エリアまで順調にたどり着いて。 Yep, we did.ビジョンの監視拠点はあそこにある。列車もその近くに止めているようだ。 Yep, we shall, reroute the train. 破りになるのはごめんだからね。あらかじめ抜け道を用意しておいた。 Okay. それがあの場所だ。 Alright. さて、そろそろ行動を始めようか。よっしゃ、このスターライト絶対に絶対に成功させなきゃ。 OK、 今から抜け道に入る。 Alright, let's go. うまくいけば監視拠点を回り込めるはずだ。さすがファイトーン、用意周到ね。 Oh, we're getting a lot of these points. 考えん、 We got this one.ドアの情報、残念ながら、Yep, that's open. おー、意外な収録で。 Oh, nice. Cool stuff, let's go. Yep.Alright, we are routing. すべては計画通り。計画通り。よかった。抜け道計画は順調だったようだ。Okay. What the hell? さあみんな、そろそろ列車に着く作戦目標は至ってシンプル。Alright. 了解。That should be easy.ダンダダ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 ダ。ゾンビ。いや、多分。Background music。BGM で盛り上げようとして。大丈夫よ、アンビ。そんなのなくたって。この作戦の重大さは。プロキシ、運転はあんたに任せたからね。そっちの準備はどう？ Alright, I'll try my best and you're waiting. 腕が鳴るね。Okay.相変わらずやる気は十分だね。よし、それじゃあ、Let's go! な、何者だ？何者だ？敵手だ！みんな行こうよ！一気にやっちゃいましょう！こいつらを倒してフォローを出たら、列車を奪うわよ！おとなしくして。RIP。 ターゲットロックオン。 Let's goいや、
チエネルギー最大。とどめは俺様に。Alright. Oh, it's the guy! Pearlman! Hey, what's up? Where's your secretary? Too late for you, bro. パールマン長官、ご安心を。新エリートへ続く。なんだって。And now you can get out as well. お前、このバカ誰が。線路を爆破するのはスラムの連中だけでなく、我々まで閉じ込められてしまったではないか。Too bad for you。ニコ、地方から。ダルマのおっさんを連れて。列車付近で身元不明の新負傷者も出ておりますが、人数や物資の面では侵入者は今列車の運転室に立てこもっています。バールマン長官、ご指示を。 OK、 突入はするな。私は今その運転よく聞け。絶対に動くんじゃないぞ。 Too bad。 あのさ、しばらくは攻撃してこないはずよ。そうだよな、線路がなくなっちゃう。これが。Oh, did you find your relic? おい、おい。あんたのことを笑ったわけじゃなくて。Oh, it's silver. これ、私の家族の形見。Oh, are you an orphan taken in by silver? 写ってるのはあんたと。石画組の死、実はあんたたちを騙してたんだ。Oh, damn. 石画組、昔の石画組には理想が。Oh, so you used to be Red Fang Gang. みんなで故郷を守ろう。That makes sense. お互いに誓い合ったんだ。Red Fang. You know, you're red and you have fangs. だけど、あんたたちが聞いた通り。Ah, so the reason why Nekomata was sabotaging the commission was she wanted vengeance, I suppose. でも、シルバーヘッドがホローにおびき寄せられて死んだと聞いて。That makes sense. あんたたちは、私が子供を助けるためにホローを駆け回ってくれたり、結局、シルバーヘッドが死んだのも赤画組は誓いを破って。守るべき人たちを見捨てちゃった。覚悟はできてる。安心して、パールマンって切り札もあるし。依頼人さん、ネコマタ、おい。OK。ネコマタ、ネコマタ、アンビ、ビリー。ダメだ、ニコの親分。このシャレ。あ、もう、静かに。Hey, what are you talking about? はっきり言ったでしょ。今から私は。あんたたちのボスを連れて武装部隊は封鎖を解いて、あんたたちのボスは私が預かってるんだ。彼に無事でいてほしい。ニコ。やったよ。あ、もう車両を破る。 Alright, give me Nekomata's location. フェアリー、ネコマタの位置を教え。依頼人の現在地を特定。ってことはそうだとしても住民の救出なんて、ビジョンは人命を踏みにじるような毒図なんだから。でも、yep, true. 列車に乗せるプランが失敗した今、どうやってエーテル適正の。ああ、もう一瞬で全員にエーテル適正。 The train? 見方を変える必要があるかもね。なるほど、さすがは。どういう。実はね、ニコ、カンバス通りと新エリート、この2つはつまりホロー自体を縮小させることさえできれば。 Oh, we can do that? 安全に道から。そうか、その手が。だけどホローの規模を効率的に縮小させたいなら。 Oh damn, we got a nuke? でも特定状況下において一部の巨大な。こそデッドエンドブッチャーだ。 Oh, we're gonna mow through a lot of ethereals, I see. あの、で、で、で、
Or that guy is like worth 3,000 ethereals. Alright. なんともあるエーテル爆薬。なるほど。爆薬っていい迷ってる時間はない。Let's go. よし。今回はビジョンの特性爆薬を使う必要がある。Yep. 在庫はすべてここにあるはずだ。True.提案、列車で運搬するのはいかがでしょう。いい考えだね。それなら爆薬を積んでしまおう。Let's collect some stuff real quick. Okay, cool. Confirm. Okay, we got everything. 注意、ネコミやマナの生体信号を検出。Oh? なんだって、彼女はどこに？まもなくフォローの出口に到達します。And they're out. どういうことだ？小娘の詳しいことはし、小娘はさらに。ここの責任者を出せと言ったらしい。おお、サラ。So your name Sarah? Okay. じきじきにこ。あんたが今の責任者？私の要求は簡単。簡単に言ってくれるわね。あなたの言う通りにしたとして、それ以前にあなたは誰？おっと、自己紹介を忘れてた。Yeah, five-star character. You nameless people. Faceless nameless people. Not even in the gacha. Sekiga Gumi. So da. Kocchi kara mo konna sujigaki wa dou? Sekiga Gumi no zantou. Nekomi ya Mana o. Vision wa toraeta. Jibun o gisei ni maku o hi. Shushou?どこにも属さない私にはこの取引でどう？今すぐメディアに連絡して私が言った通りに。Oh, someone shooting. すべてを公表すれば。Oh my. 安心して。中身は実験中のマス。親切で教えてあげる。Oh my, she's showing her face. 切り札の価値を確認しておくことね。Damn.I'm sorry, I said you were faceless. Never mind. 残念ながら、パールマンさんは。Yeah, I suppose he's just like, you know, he's just a pawn. なるほど。Okay. 急がないといけないね。当初の計画通り、二手に分かれよう。私たちはデッドエンドブッチャーを引きつけるのね。その通り。うまいこと指定の位置まで誘導してくれ。Alright, let's go. 爆薬列車は僕たちに任せて。了解。じゃあ、okay, 私たちは行きましょう。See you later.よし。Okay. 僕たちは爆薬列車の運転に取り掛かろう。We'll do that. Continue.We got everything after all. 列車の制御を手に入れた。願わくば、ニコたちもうまくいっているといいけど。
Alright, we're fighting the big guy. The explosives. Oh, you got rain and thunder and lightning. でかいのはいないわね。チビばっか。身を潜めてるはず。How is the big guy hiding? Oh, they're running away. ザコたちが逃げてく。来るわ。デカブツね。BGM。ああ。ボスファイト。悪役の BGM が。安心しろ、アンビ。俺はスターライトナイトに必勝法を教わった。Oh, why is it? 悪役相手にルールは無用。開幕必殺キックだ。True. 10秒で倒せば BGM が流れる隙なんてね。後ろ。Oh. Oh, damn. 俺の予想を読まれた。Well, it seems like they're using that rule as well. You know, defeat the main characters in 10 seconds.Oh wow! Damn! All it needed was like a Fatui introduction. Let's go. Oh, phase two. Or not. Oh, it is phase two. Okay, let's go.疲弊してる。あと少し耐えれば。始めよう。それ。もう一回やらせて。Let's go. まいった化け物。サプライズよ。Something's behind us. Oh, look at that.That reminds me of Gurren Lagann, the way it did the pose. Whoa. Lightning? Nothing happened?42-1 now! Okay. True. It was obvious. Vision にとって、このプロジェクトは人の命より大事なものだったの。大事かど、無駄話をしすぎたわね。それはなんだ。この小さなおもちゃ。もちろん。Oh. バッツ。私からも。存在しない住民。Nothing happened here. お悔やみを申し、さようなら。すべて。ハハハ。Your plans has been thwarted. サラ長官、爆破の完了を確認し。ええ、ご苦労さ。ま、待てよ。フォローにつながるトンネルから。ビジョンは命を軽んじたわ。Look at that! Their walk of victory. ビジョンの手は血まみれだ。その体の隅々まで罪なき一般市民、いつまでも私たちの口を。ニコ、それ。あら、
爆破エリアから抜け出してくるなんて。ナイス。なでもそれで全てが公になるなんて命令よ。撃ちなさい。そんなあの女本気だぞ。おう、ザ・コプス。何の音だ。速報です。あのビジョンに重大な人命軽視が発覚しました。 Did Fairy send like word about this? 情報を受け本局の記者は治安局の部隊の現在治安局の部隊は現場を封鎖しており、治安官を装ったサラ長官治安局に囲まれました。 I have a feeling you're gonna escape. いえ、治安局だけではありません。白義重工もいます。 Oh, hello. 彼らはメディアを多数連れています。ビジョンがおとなしく交渉に応じるわけないと、さすが競合他社。行動がサラ長官。I knew it. Sara escaped. いないぞ。I hope she will be playable in future. 住民も全員治安局が言ってるわ。後で俺たち生存者の情報を集めて。Good for you, Sara. Or rather, Nekomiya Mana. あんたか。一人でこそこそしてたから。いや。これか。それは。いいえ。あなたはビジョンを罪に問うための大事な証人。罠にかけようとした犯人。They're making off now. Yay. あなたはまだ。え ？Oh yeah, commission fee. 自分の分って食事だよ。前に言ったでしょ。今回の依頼が終わったら、ミスターライトナイトのレストランが嫌だって言った。待って。大事な顧客だから盛大におごるって言ってた。それに私はそもそも一緒。そうなら正式に聞くわ。店長たち。ええ、サバを好きなだけ食べられるわよ。 Oh, so this is how Nekomiya joins the cutting hairs. 私本当に好きなだけサバを食べていいなら考えてやってもいいぞ。She finally has a home to go to, go home to, anyway, yeah. That ended well. I do hope we get to see Sara again. Even, as a villain, I like her, her design. A few days later. とにかく、猫又と関賀組の間柄のおかげで。組員から聞いた話だと、シルバーヘッドは研究所で金庫を手に入れる依頼を、でもそれ以外は組員たちにも詳しく話していないみたい。奪った。待ってくれ、僕の聞き間違いかな。出所についYeah, that's what you call progress. これは進展。関ヶ組はそもそもあの金庫は手がかりがなさすぎて調査が難航してるの。ニコ、道徳を立てるセットを覚えたんだね。Guilt tripping, let's go. 猫説痛み、そういえば、猫又はどうしたの？あの、やっぱり言ってしまう。にゃにゃーん。子猫ちゃん、参上だにゃーん。はい、どうぞ。こっち。あ、ナイス。Yep. 二人ともどうかし。ニコ。よくも僕たちの心をもてあそんでくれたね。それならこっちだって容赦しない。 10% Get the money, Nicole! お金を頂戴するよ、ニコ。それは勘弁して。コホン、改めて紹介するわ。イエーイ。ネコミヤマナ、ネコマタって呼んでいいぞ。 Right. So that wraps it up, you know. ButI think this is a good stopping point for me. Oh, it's midnight on my time zone, so it's time for me to go, you know? It's good that we finally know how Nekomiya joins the Cunning Hairs. What a touching end for that. I hope we get to see Sara again. Anyway, see you next episode. Thanks for watching, like, comment, subscribe, and all that. Yep.